Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. N baadiŋ maa ɲininkaaroo ko musoo meŋ wuluuta fo kari fula, dindiŋo be kari fula, hani bii wuluu yeloo ɲiŋ maŋ kuntu noo. Fo a ye sunkuŋ jamboo ɲiniŋ, tubaabu sunkuŋ na jamboo, jamba 20, a ye a fajindi jii la liitaroo la fo a ye moo, tiikaasi kiliŋ somandaa, tiikaasi kiliŋ wulaaroo. Inshallah, wo beteyaata baake puru ka a londi. A si a continuer noo fo janniŋ yeloo faŋo be loo la, bari a siyaariŋ a buka tambi tili 2 la. Wo ka a londi le feneŋ Ala deemaa to. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. N baadiŋ maa ɲininkaaroo, musoo meŋ wuluu kurunta, ko silaŋ a si mene boori miŋ noo, meŋ si konoo jaa a la ka a seneyandi fanaŋ. Ŋa wo jaabi jaŋ siiɲaa jamaa. Yiri siifaa saba kontoo ŋa a loŋ, wo tariyaata baake puru ka wo siifaa jaara. Mentelaatoo jamboo, lebidaa yiroo jamboo, aniŋ jamba kasalaa jamboo, meŋ a la buloo faa, aniŋ jamba kasalaa la suloo. I be wo fanaŋ taa la i ye a wutu fo a ye sulu saba naani kontoo sii, i ye a niŋ jamboolu bee kafu ɲoo kaŋ. I ye a fajindi jii la liitari 3 la fo a ye moo. A maarii ka meŋ somandaa, tilebulaa, wulaaroo, timindaŋ kaasoo faa. Niŋ a ye a fajindi fo a moota jii kandoo, a ye a ke siijiloo kono, waranto a ye a maabo fulaasoo kono. A ka a miŋ tiloo kono siiɲaa saba, somandaa, tilebulaa, wulaaroo. Niŋ wo banta, a ye doo fanaŋ continuer fo janniŋ konoo be seneyaa la. Inshallah, wo tariyaata. Wo hani dindiŋolu banta konoo kono, niŋ i ye a fontindi, niŋ i ye a ke doroŋ, feŋ feŋ be konoo kono, a ka a bee le kuu, a fontindi naŋ. A si konoo bee seneyandi, a si a kereyaa fanaŋ. Assalamu alaikum wa rahmatullah.